Ныртӕккӕ кӕй тыххӕй рахабар кӕндзыстӕм, уыцы адӕмы та мигътӕ сфӕйлауынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Сӕрмагонд хӕцӕнгарз аифтындзынц ӕмӕ боныхъӕд куыддӕр бартхъирӕн кӕны, афтӕ йӕм зӕххӕй бавзидынц. Технологитӕ кӕд ног не сты, уӕддӕр кусынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ацы мӕй уал ныридӕгӕн сӕхстой дыууӕ хатты, тыллӕг аирвӕзт. Чи ӕмӕ куыд архайы ууыл, уый нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Андрей Попов кусынмӕ ӕрбацӕуы, иннӕтӕ сӕ куыст куы фӕвӕййынц, уӕд. Изӕры фондз сахатыл йӕ бынат бацахсы. Уӕдмӕ арвыл мигътӕ ӕмбырд кӕнын райдайынц. Специалист сӕ хъуамӕ сбӕлвырд кӕна ӕмӕ цы фӕстиуджытӕм расайой, уыдон рагацау аиварс кӕна. Кусын хъӕуы рӕвдз ӕмӕ тагъд. Цалдӕр минуты йеддӕмӕ сын нӕй. Сӕйраг штабӕй ӕрвитынц хъусынгӕнинаг, хӕстӕгдӕр цы станцӕ лӕууы, уымӕ, ӕмӕ хъуамӕ мигътӕ ӕрбасатӕр кӕной. Центральная, азимут 50, как приняли? Азимут 50 принято. Огонь! Штабы ӕхсӕвӕй-бонӕй рад хӕссынц кусджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты 85 адӕймаджы. Сӕрмагонд станцӕтӕ та сты 15 нӕ республикӕйы авд районы. Станцӕтӕ кӕрӕдзиимӕ ӕмгуыст кӕнынц, уӕлдӕфы бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕрӕдзиимӕ сбӕлвырд кӕнынц. Хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы службӕ кусы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Северо-Кавказский военизированная служба кусы, цӕмӕй цы быдырты байтыдтой, уыцы быдыртӕн фыдбылыз ма ӕрхӕсса мӕнӕ уыцы градовый процесстӕ. Сӕ куыст у ахсджиаг. Технологитыл кӕд 40 азӕй фылдӕр цӕуы, уӕддӕр кусынц раст. Аппараттӕ ног уыдысты Советон Цӕдисы. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр дӕр ма ахадгӕ сты. Ӕнӕуи та технологитӕ ацы дӕсныйады нӕ ивынц. Ӕнӕхъӕн бӕстӕйы мигъты ныхмӕ ракетӕтӕ йеддӕмӕ ницы схос кодтой нырма. Уыцы хъуыддаджы та йӕхи хъӕндзинӕдтӕ ис. Зӕгъӕм, хъӕуты сӕрмӕ ахӕм ракетӕтӕ хсӕн нӕй. Афтӕмӕй уый расайы тыхджын тӕрккъӕвдатӕм. Иннӕ хъӕндзинад та ракетӕтӕ сты зынаргъ. Цы хӕсӕвӕрд и службӕйыл, уый ӕххӕст кӕны йӕ бон куыд у, афтӕ. Ӕвзӕр службӕ нӕу, хъӕугӕ у, адӕм цы фӕллой кӕнынц, быдыры цы байтауынц, уый бахъахъхъӕныны тыххӕй кусӕм. Цыфӕнды рӕстӕг дӕр мигътӕхсӕг станцӕтӕ сӕ цӕст дарынц боныхъӕды ивдзинӕдтӕм. Афтӕмӕй йӕ зӕрдӕ кӕмӕн бахъӕбӕр уа, уымӕн йӕ цӕссыгтӕ ӕркалын кӕндзысты. Экран второй. Проверка связи. Скажите, как погода у вас? Гогаты Марат, Томайты Алана, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.